Marislo, han mga Espanyano, ulitaw daraga, lagas bata magpangis sa sayaw. Lugar na aminuno, ayon hatun sa marno, narayhakan kadaman, pagkamaupay lapagkiton. Haislahan sama, dapit hasilirangan, sayaw nga aminuno, makaruruyang kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon, ni Mayor ngan Congressman, damo permi ang galang, salit piling at kadamhan. Nati kang hakan abit, at hatulores,